Rongthelu Production pen patepipon kechengsi outdoor photo contest kebipon along kehai abangphu abangpi atum aphan nong-e kapachirpon. Pini Rongthelu Pathu Kalam along Rongthelu Production ahin pen kebipon kechengsi outdoor photo contest kebipon along angdung kitim mate kehai atum aphan nong-e kapachirpon. Labangso along alohi aman pen On Teron Maiphu Borjan Youth Forum, Joyras Rongpi Rat Sai Klembang, Onsing Teron Rong Asar, Rajesh Rongpi Rat Sai Klembang, Bhagwati Tissopi Miss Karbi Anglong lapen Karbi Entertainers along MD atum chetongdun. Labangso amei along chepahempupon Samson Ingti ahin pen mesen pen nong-e kapachir amei pachunpon. Outdoor photoshoot season kehaipon atum winner Miss Priyanka Teronpi, contestant number 3, first runner up Miss Serdihun Beypi, contestant number 14, second runners up Mister Harlongpi Terang, contestant number 6, subtitle winner Best Smile Award Miss Sevaris Teronpi, contestant number 20, Best Costume Award Romalin Phangchopi, contestant number 21, Best Personality Award Sondika Rongpipi, contestant number 18 atum bangso outdoor photo contest along nong-e chepalongpon. Manja pen Indrajit Teron, Karbi Daily News.